Las songon i ma nang di hamu saluhutna amangboru nami di na marhahamaranggi. Tambuak ni Sibaganding, di ginjangna i do pandingdingan. Horas jala gabe ma hamu amangboru nami di na marhahamaranggi. Singkop hamu marsipangiring-iring. Ima tutu. Las songon i ma nang di pamoruon ni pamoruon nami on. Baliga do pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu ma sogo gabe, singkop hamu marsipaulu-uluan. Ima tutu. Amangboru, namboru, saluhutna hamu pamoruon nami. Tintin do na tinopa, golang-golang pangarahutna. Songon i ma na hupatupa hami. Marhite indahan las dengke tio dengke sahat, mamasu-masu Amanta Debata, godang pasu-pasuna. Ima tutu. Sahat solu tinogu hu bontean. Hupasahat hami marhite dengke tio dengke sahat tu amangboru nami. Mamasu-masu Amanta Debata. Sahat ma tu hita tu joloan on tu parhorasan. Sahat ma nang tu panggabean. Songon i ma hata ni indahan las dohot dengke tio na hupasahat hami tu amangboru nami. Mauliate, sidok boti hami. Gabe ma jala. Ia, hupasahat hami ma tu raja i, hula-hula nami Sitio. Asa ro ma hamu raja nami. Ia, kembali ke tempat. Pampuli. Tung sada pe hasahatan ni dengke na momok, dengke saur on, i ma tu bere nami, sude ma hamu dapotan uli. Jadi songon i ma di ho bere. Dison ro do hami tulangmu, pasahathon dengke simudurudur, dengke sitio-tio. Sai anggiat ma tutu mangudurhon anak, mangudurhon boru on di keluargamu tu joloan ni ari on. Asa balintang pagabe tu joloan, ari-arimu ma gabe, asa ma hamu marsipaolo-oloan. Sahat ma solu tinogu tu bontean toras, hupasahat hami dengke na mokmok on, sahat ma hita mangolu huhut jala horas-horas. Ima tutu. Ai, hupasahat hami ma tu tulang ni hela nami. Silakan, sahat ma di hamu tulang. Ia. Alani, dohonon nami sian na matua-tua hamu, ia molo nangkok hamu tu dolok, dapotan ma angka mula tio, ia tutu tu toruan, dapotan pamangkanan lomak. Asa on na matua, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. On songon i pe na pahami angka tulangmuna, sai godang ma pinasuna. Sahat ma di hamu, dengke na momok, dengke sahat on. Sidok boti ma hami. Jalan. Ah, nga dia nangkin, amangboru, nga dia. Nanggo dipasahat do tusi ulu dengkemuna? Nunga tulang, nunga. Nunga. Jadi molo tu, ai dia, baenon. Ai dia mulai lagi, mau begitu. I do. Hamu pamoruon nami. Ai hamu ma jo angka pinggan panganan i non. Atu hamu marhobas, bagi hamu senda di tarata tanda bota dope raja ni hula-hula barita. Sida tanda dope. Wah. Baru mau kamu siapa? Gantian. Kita non. Jod. Gantian ya. Ayo mangarope, mangarope. Koma. Bereng tong lai ito. Bereng hamu lai. Ulangi hamu jo. Bereng hamu lai. Bereng hamu lai. Abi lai. Abi lai. Nama busi. Oke, mantap. Jom ma tu setengah dalan on. Iya. Sari dua, sari dua. Kamu mah ada depan. Non nomor gini. Boleh jo. Kamu di kanan, kanan. Foto lagi sendiri, Bang. Bang Adi. Lah, mana? Songon i ma tu hita angka na marhahamaranggi, songon i raja ni hula-hula nami, alani ulu dengke muna raja, na parjolo tapasahat ma angka pinggan panganan. Na parjolo pasahat ma pinggan panganan tu silalahi na adong di Jepara son, tu na marhahamaranggi parjolo. Ah, pihak hamu ma sahat i. Baru tu dongan saama ni Silahisabungan na adong Jepara son, i ma mulai sian Ai hula-hula nami Sitio. Pinggan panganan tu Sihaporas Aibatu. Sitio Padalan, Tarean. Sihaporas Sitio. Aibatu. Sitio. Pinggan panganan Sihaporas Bolon. Ah, Sihaporas Bolon. Pinggan panganan tu Sihaporas. Panganan tu.